Dídeanaithe sílim sé feicim an láine I gobrann sin bhí dhéanann seoid léamh na nuachta as Meiriceá. Don luain an tríochúla ní bhealtaine 2016. Mar is sandúil go háirithe dé luain chlúdaítear an táchan agus go háirithe Trump. Agus tugtar le fiosrann seo go bhfuil fadhb cháréiseach, go bhfuil ceist cháréiseach os cóir Trump agus sin conas tuairt faoi na bobal éagsúla timpeall na tíre go dtíobhann tugann an scéal seo le fios go bhfuil Trump ag glúiseacht I gcoinne an áirt sin sús a cruc go dúisiúil na fána agus é a tuairteáil ar na bobal seo go háirithe ar a tír réan seo agus é tar éis go deacha a waslósach fíochmhar. Chuideann an táilt seo síos ar cheire cheantair a tugadhí níos ilgnéichí de réir chéile agus thiúras deacrochtaí do inneall táchanaíocht Donald Trump. Tá tan scéal seo tuairt le fiosrad nach gréidim an áiríre go bhfuil Donald Trump ag tarraingt le hais Hillary Clinton, bhéidir go fearsans na pobal bhreithanna ach sin mar nach bhfuil sé tagchaí go bunan angar go fóil. Cibé táthar ag caint faoin rud dos muoineh ag éirí íormhír. Stoch é, tá sé dealraithe chunis gomach comórtasán idir Trump agus Abramiid Hillary Clinton. Níl muid cinnte go fóil cé a bhuachas an réamhthóchan do na déanlaí ach covis. Cathe Trump dul go mórtas ar léirscail atá grúma diúltach míghnéoch go maith I bhreanú I na híomhsa. Florida mar hampla. Tá Trump ag bra beagnach go hiomlán ar bhótóirí den chinne geall. Tá Florida mar is siúil chách an ilghnéoch. Siúd nach bhfuil Latinos cheantar sin is daoine gormaíad agus stáitseach mór é sin. Níl is agam cé mar a éireoí le Trump an bhóta sa stát sin bhaint. An Chris Meiriceá, Chris na Meiriceá tána ag comú termyn sin as an éirla. Seo é Chris íortáirgíochta sin a lár tíre a bhí lár bhuail na tionsclaíochta glúin ó róhin. Sean Cantor is mó daoine bána a bhfuil dímarab faoi chuirsaí mar atá agus tugtar le fios gur bheith Sean Cantor is mó dealrúh do bhótaí don úsal Trump ach caithfidh sé sra cheart a bhaint tríd gantar sin. An tíorthar. Bhí Arizona poblachtánacht le tamil ach tá stáit sin go cháirithe pobal
leidnach an stát sin na gairí tarseocht den poblachtánagus agus táthir i tuairt le fios go bhiottach an stát sin i meas ceantracha dhéile dul gurm i Meiriceá rud bheachsachíntach sílim ach má sé cathe an pártaí déanlathach gríma áil na poblachtánaí measartha agus ní fios go bhí deacha batán. An téiríisceart tá áitiní mar North Carolina ag aithriú go démografach go chan tapaí. Go díle déanaí ní amháin nach daoine deisceartacha agus dear go tratasúnta acha ach tá Phobal mór Latino ag brúisteach sa stát sin muile le phobal mór daoine scoithiasta a stáití mar New Jersey nach bhfuil gíre dul go Florida ach atá gíre bo go OS agus athróí sin demographic an stáit sin go súntasach an tre tóchaníochta seo is cosúil. An Eoraip seachtain eile is an Eoraip seachtain eile bháis i measc Dídeanaithe. Ig tríiste de slí lá fuair 700 bás na tánta nó faoine tántas dóchgur seachtain rá sin 700 líon na mar a bhí drí lá seú fasach seachtain coscroch machchas amach sé seo do Dídeanaithe san Eoraip. Seachtain ófar. Tá an ghréig chud mé le fios seachtain ó hin go raibh an ghréig gairí níos déine na Dídeanaithe gus thuispáin mé nó labhair mé faoi fictúr Dídeanaithe sa ghréig a bhí á Neathlonú agus bhí an ghréig ar nó ag chur teachtrachta níl cead agah chur fuaimh go buan na háit san seo. Mar sin leis an ghréig dúnta dóibh tá na Dídeanaithe ag tuairteáil bhealaí tethe atá níos príochlaí. Seo hiad mar sin tuairteáil an idáil in saothí seanchaite nach bhfuil ré don na fargaí agus tá ag iompú béal faoi roiasca agus iad ag crossáil. Lá tríis ní taisme ní é sin a focail táhaim gam leis cin tubaiste sin an látris tubaiste tháinig bád lag gan téag riile a chua a dumpaí béal faoi agus a cha rint céad isteach sa bharraige. Dé híine chua bád eile go grinneal. Tá fargaí na meanmhara bid é ag siochananta. Bdeanaíonn siad sábháilte go dtí go bhfuil tusa agus tríchéad eile géirí crossáil ón Afraic chun na Eorpa. Leabhair agus éireach na nárabach. Tá muid i baint fóir litsaíocht inis. Leabhair Austrrálacha dearóil dúirc gróma faoi
cún sin cheantar faoi láthir. Cogaíocht, seo é Meiriceá, cogaíocht, táthir ag tuairt le fios go bhfuil a gaiirí go seoí le rion saidúirí agus iad imlonathe san Afghanistáin, san Iarrac áit ní mar sin, ach bhfuil ag tepa orb go tubasteach agus iad filte. Ní féidir leo a bheith sochar níos mó é geantrach é síbhialta, sin síbhialach gan isce. Tugtar picture Ryan Lundaby, tríoch na dó, agus a bhean chéile I mílan in slua sách gan. Imlonnaíú Lundaby faoi chuig san Iarrac agus san Afghanistan. Ach má d'éidir go maith leis agus é agus é imlonnathe níl a gaiidir go maith leis Somálianis. Bhíonn sé beanúir gachrad a bheith chéile. Ní féidir leis fannacht sochar. Ein tíon Ryan bhí sé beanúir a chuoine na báir teile go háide ar siúda bhíal caitheamh brúscar ar a talamh. Bhfuil gaeilgear spyware ní sagam ach tá tíortha timpeall an domhan na gúsáid spyware níos chun daoine a bhagart daoine go háidethe a bhfuil na réimis in na naig. Féidir leo na cláusánathe seo a thiúnú na spyware. Ní sagam conas bhhailm breanúir scéal sin ach tá rudí eile le deanna fagam. Scéal simúil faoin chás sin faoi Hulk Hogan. Chuir sé an dlí ar gáchar agus is beag na raide leis siad a chur as gnó. Agus is cosúil go raibh airgid tíobh hir den chás sin. Bhí duine tá hanim dermot bhí agam I géirí gáchar bhrise margheall tuairisciú focail neachar cléireach a rinne siad a couple bliain láin. Rikers Island agus na písún in Nuacht. Gáifach, bína focail a bhí bhaim, gáifach. Is cosúil go bhfuil fad láimhe na nronganaí go dté an fad láimhe na nronganaí cho fada le taobhiste písún Meiriceá. Rud tá trúbhéalach agus a chuir an fearraigh ar roiine. Sílim go raibh me caint faoi na ní raibh me caint faoi an eile. Pittsburgh, na Pittsburgh Penguins is cosúil go nimríonn siad hacaí leachaidir. Caithe go bhfuil termí sár. Cibé sé Mike Sullivan an tréálaí agus dúsáid sé a bhua áirithe chun an éidirn ispréaga chun Cliffy Canish an Stanley Cup bhaint amach. Chúla sibh einam Alexander Rossi a riamh, ní chúla mi sé einam, glas arcoch amachchas amach sé ach
bhuair sé an Indianapolis chuaigh céad, cóghárdas Alexander Rossi. Ní raibh sé a char an lína deirí nuair a rit a char as breosla. Bhí an bua aige agus sé seo an céadú Indianapolis chuaigh céad. So Ross Starwood. So sinna méid, sin an nuacht go léir as Meiriceá don si chula mi Beltonne, 2016, agus tásúlagam go mai lá deas aghaidh, go dtí go bheice mu chéile ríis, go nóidí a roimh go léir. Slán.